Bueno, aquí podéis ver el amortiguador viejo y el nuevo. La distancia total es la misma, pero este tiene el cuerpo un poco más largo, ¿vale? Esto inicialmente podría parecer que no es válido, pero bueno, sí que lo es. Así que nada, vamos a proceder a montarlo. Aquí veis uno de los dos amortiguadores viejos. Hay que sacar esa pestaña con un destornillador y después esta y tirarlo para afuera. Bueno, hay que meter un destornillador, ¿vale? Que no sea muy largo para poder meterlo por aquí. Ya está ahí fuera. Vale. Bueno, como podéis ver, este está totalmente reventado. Vamos a aprovechar para limpiar un poco el aceite que se haya salido del viejo, ¿vale? Está por aquí todo. Entonces con un poco de desengrasante vamos a limpiar antes de montar el nuevo. Pues ya hemos limpiado la zona de aceite, entonces vamos a proceder a montar el nuevo. Yo ya he montado el otro, así que ya sé más o menos cuál es la mejor opción, ¿vale? Y os aconsejo montar primero la parte de abajo para que entre libre, sin que vaya forzada, porque estaba un poco forzada. Entonces es más fácil hacer fuerza de aquí arriba. Incluso podéis apalancar un poco si hace falta, ¿vale? Podéis apalancar un poco la cabeza aquí. Bueno, no ha hecho falta. Bueno, pues ya ahora ya no cae el portón. ¿Ves que se aguanta ahí sin problema? Vale.